Олохтоохторо баҕар ыалдьыттар билбэккит буолуо, биһиэхэ быйыл 110 сылын этэ турабыт. Ол аатыттан Оннооттон успуордаах элбэх ситиһиилэрдээх туруо курдук биир кыыспыт Татьяна Жиркова аан дойду үстүк оонньуулар чөмпүйүөннэрэ. Онтон бары бэркэ истэн билэн буолуо күүстээх дэһээккини ол биһи биир уола Тарас Гаврильевич Десяткин үлэ герой эмиэ биһи землякпыт буолар. Орто орто оскуолалаахпыт уонна манна кэккэлэһэ эмиэ таас культурнай центрдаахпыт онон иһи бэйэҕит оттон бу биһи нэһилиэкпитин кэлэн көрөн истэн бараргытыгар биһи үрдээҕин үөрэбит уонна махтанабыт. Онон бу отборочный табаарыстыы көстүүтэ ким күүстээх, ким ол кыайдыы. Конечно, маа хаҥаластарга үчүгэйдик бэлэмнэннэргит, республиканы кыайаргытыгар баҕарабыт. Бары Эҕэрдэ тылга Мэҥэ Хаҥалас улууһун инвалидтар обществоларын председателигэр Тамара Николаевна Пермяковаҕа. Үтүө күнүнэн бүгүн дьэ бу биһигини поддержкалаан кэлбит хамаандаларбытыгар истин махтал буоллун. Бу оттон былааннаабыт мероприятиебыт Константин Дмитриевич идеятынан, кини көрдөһүүтүнэн бу улууһу кытта бэйэтэ сибээскэ таххан бу былааннаан ыытан эрэбит. Оттон, конечно, үтүө тиийин хамаанда кэлиэ дии санаан намнарбыт бэйэһэ киһэҥин ыла кэлэбит дии олорбуттара да бүгүн телефону талбакка олороллор тоҕо эрэ. Баҕар хойутуу тиийэн кэлиэхтэрэ. Уонна оттон бу күрэхтэһиибит сыала-соруга диэн бу муус устар 3-5 күннэригэр республикабыт чемпионата ыытыллар. Ол онно бэлэмнэнии күрэхтэһии диэн бүгүн табаарыстыы көрсүһүүнү оҥорон эрэбит. Онон бу ыаллыы сытар бэйэбит хааман чугас дьоммут, табаарыстарбыт Чурапчылар как всегда биһигини поддержкалыы сылдьаллар. Команда хапытааларын аха махтал буолун. Уонна оттон биһи бүгүн оттон төһө кыалларынан бачча көстүбүччэ элбэх оҕус партияны оонньооммут. Эмиэ оттон күрэхтэһиибит эмиэ ханаабытыгар үрдүк таһымҥа барарыгар тэрийэ сатыахтаахпыт. Уонна оттон бу түгэнинэн туһанаммын хаамай главное бу Тумул нэһилиэгин Николай Прокопьевичка уонна оттон бүгүҥҥү бу мероприятие ыыта сылдьар кыргыттар барыларыгар бу бэлэмнэммиттэр бэлэмнэммиттэр уонна оттон бу көрөргө курдук биһиги 5-6 хамаанда кэлиэммит икки площадка бу стойка оҥороммут син үлэ бөҕө көрүстүбүт дьиҥинэн көрсүбэтэх буотахпыт аха оннуттан Манна бүгүн кэлбит командалар бары наһаа үчүгэйдик оонньооммут, бары астыныахпытыгар, дуоһуйуохпутугар дылы күрэхтэһэммит, эйэ дэмнээхтик бүгүн күммүтүн түмүктүөхтээхпит. Уонна түгэнинэн туһанаммын бу мин Тумул нэһилиэгин, Тумул аҕа, аҕа баһылыгын Николай Прокопьевыһы, кини үлэһиттэрин бу бастакы көрдөһүүм буолбатах, уже харгы Аҕалыгыт итиннэ. Аха, буоллаҕына бу ити эппитим дьаһал кыайтарбатах Ону бу нэһилиэги көрдөспүтүм ыраатта биһи манна сборбут буолбута, биһиги манна хатаммыт наһаа үчүгэйдик дьарыктанаммыт, республикаҕа бараммыт хаамай үрдүк миэстэлэри ыламмыт, мантан барыта хаҕаланан биһиги бу бу баһайым буолбут ама оонньууларыгар үрдүк ситиһиилэнэммит, улууспутугар наһаа улахан очкону аҕаламмыт. Ситиһии бөҕөлөөх этибит, онон бу Тумул нэһилиэгэ, бу Тумул спорт зала, бу кыратын көрүмэҥ, кини үрдээҕин көрдүгүт да ол Жиркова, бу Диодорова, бары бу залга дьарыктанан таххыбыт оҕолор буолуохтаахтар, ону дальше бу улуус сборнайын, бу Николай Прокопьевич зала, кини нэһилиэгин ыччата, дьоно, сэргэтэ, биһитинэ араҥаччылаан бу биһи улахан күрэхтэһиигэ ситиһиилэрбит эмиэ мантан хаҕаламмыттара. Онуттан барытын этэн тураммын, бу бэйэбит обществом аатыттан сэмэй бэлэхпин Николай Прокопьевичка бу канат уонна үс волейбол мээчигин бэлэхтиирбин көҥүллээн. Оля Тамара Николаевна махтал Канада оруобун аҕалла. Онон биһи быйыл манна кэккэлэһэ тустуу даалан тутуохтаахпын. Онон бу канат араас көтө футболлура буолуо. Оттон өссө иһитэрэх-бэтэхпин, онтон биһи нэһилиэкпитигэр бу кыра нэһилиэккэ 9 Россия спордун маастара иитиллэн таҕыста. Онон онтон өссө даҕаны тахса туруохтара диэн эрэннэрэбин, онтон бу канат биһиэхэ элбэх оҥоруо. Ону кытта Эҕэрдэ тыл бэриллэр волейболга республика главнай тренеригэр Константин Дмитриевич Гаврильев. Дьохтоҕон диэн нэһилиэк. Ээ, Доллу, Доллу нэһилиэгин аҕа баһылыгар Николай Прокопьевич уонна бу тэрийээччилэр биһиэхэ бу күрэхтэһиибитин бу ааспыт ыйга, олунньу ыйга уонна бу кулун тутар ыйга күрэхтэһиибит олох аҕыйах диэммит, оттон онон сибээстээн бу буолаары турар республика чемпионатыгар бэлэмнэниэ таарыйа диэн былааннаабыппыт. Бу оттон күрэхтэһиибит календарный былааҥҥа суох күрэхтэһии, официальный күрэхтэһии буолбатах. Онон онтон иннигинэн били мин бастаан били бэйэм былааммынан наратах куоракка бэйэбит залбытыгар оҥороорубутун гынан баран онтукабыт били бүгүн армрестлинг күрэхтэһиитэ буолар. Россия республика чемпионата. Ол иһин онно онтукабыт Табыллыбата, онон бу Тамара Николаевнаҕа чугастыы хаамай чугас Тамара Николаевнаҕа обращающийнаммыт, Николай Гаврильевич Степаннига обращающийнаммыт бу кинилэр өйөөннөр, бу Николай Прокопьевич өйөөн күрэхтэһиибитин манна ыытан эрэбит. Көрдүгүт бу икки площадкалаахпыт. Маннык площадка бу республикаҕа мин билэрбинэн маннык икки площадкалаах диэн Үөһэ Бүлүүгэ ыыппыппыт, Аммаҕа баар, онно биһиэхэ куоракка поликлиника баар, оннуттан маны икки площадкалаах зал, по-моему, уһуох буоллаах. Онон бу маннаҕа олохтоох бу маны оҥорбут дьоннорго Тамара Николаевна барытыгар махтал. Маннык бу холобур маннык бу маннык залга биир холобур улахан элбэх дьонноох киһини кытта сөп эбит. Вот Онон онтон бу кэлбит хамаандаларыгар, Чурапчы хамаандатыгар уонна Дьокуускай куорат эр дьонун хамаандаларыгар улахан махтал. Онтон аттыктар эмиэ ити Тамара Михайловна эппитин курдук кэлиэхтэрин баҕарбыттара да онтон диэн ол быһа кэпсээн сытыылаахтар быһыылаах ол иһин кэлин кэлбэтилэр. Онтон кэлбит хамаандалар онтон бу билигин үһүс бэһис чыһылаҕа республика чемпионата буолар. Онтон ол быйыл Спартакиадабыт буолар инбэлииттэр кэмнэрэ. Ол спартакиадатын зачетугар киирэн. Быйыл билэргит буолуо бары спартакиадабыт барыта оннук күрэхтэһиилэрбит республика чемпионаттара барыта зачетка киирэннэр ол күрэхтэһиилэр итогтарынан барытынан уопсай түмүк тахсыахтаах. Ол уопсай түмүк бэс ыйыгар чэпчэки атлетика күрэхтэһии кэнниттэн уопсай түмүк тахсан онно кыайыылаахтарын быһаарыахтаахтар. Онон бу буолаары турар чемпионаппыт эмиэ улахан суолталаах. Онон командалар элбэх команда кэлэн кыттыа диэмэ тэринэбит. Тоҕо этэргэ онно бу били былырыын бу манна бар оонньооччулар бары кыттыбыккыт Аммаҕа баран аан бастаан ити Саха сирин хаамыы улахан күрэхтэһиитигэр бу биһиги олорон эрэн волейболбут финальнай чааска киирэн онно тиийэн бары оонньооммут бу Саха сирин хаамыы улахан күрэхтэһиитигэр кыттаммыт механалар олох дуоһуйбут буолуохтааххыт. Онно онтон сылтаан билигин холобура биһи ол тэтиммитин сүтэрбэккэбит, билии чемпионатыгар төһөннөн элбэх хамаанданы кытыннараммыт, күрэхтэһии элбэх күрэхтэһиини тэрийэммит, бу улахан эрэн волейбол кытыы республикаҕа баар хайдар кэскиллээх диэммит ол ити тэтиммитин ыһыктыбаккабыт, 2023 сыллаахха Бороҕоҥҥо эмиэ волейболбутун киллэринэн курдук дальше үлэлиэхтээхпин бары. Онно эһи бары эмиэ кыттыгас буолуохтааххыт. Тоойдорго киһи төһөннөн элбэх киһи кытыннарабыт, төһөннөн элбэх киһи буолан оонньуубут, оччоҕуна биһи инникигэ кэскиллээх буолуохпут этэ. Онон бу Николай Прокопьевичка улахан махтал залын залларын биэрэн бэлэмнээн буругар открытие оҥорон этэргин да Россия күрэхтэһиитин бардахха хайаатах маннык открытие буолбат. Онно боростуойдук ыыталлар убайдарбыт. Тиийдэххинэ турун диэн баран эҕэрдэлээн баран билэллэр. Холобур, Россия таһымыттан улахан этэргин улахан таһымнаах открытие Сахалар уопуту саха иһигэр оннук күрэхтэһиилэри ыытар олох били этэргин да туохпут улахан күрэхтэһии ыытарбытыгар били этэргин да ол кэлэн суруйдатан баран дьэ бэҕэрдэлиибит күрэхтэһии аһылынна диэн баран оннук биһиэхэ хайда эрэ бэйэбитигэр менталитеппитигэр баар буолуо аты холобур үчүгэй үҥкүүлээх ырыалаах открытие сылдьыбатаххына мин күрэхтэһиигэ сылдьыбатах курдук оннук буолуохтаах онон ити ити менталитеппит биһиэхэ ити туохпут наһаа үчүгэй сахаларга. Онон былырыын мунна Россия чемпионатыгар бараммыт биһи аһыллыытыгар эмиэ биир кыыспытын ыллатаммыт эмиэ ол дьоннорго эмиэ кыратык туох биэрбиппит. Россия чемпионатыгар эмиэ кыыспытын таһааран ыллатаммыт хайааны көрдөрбүппүт бу открытиеҕа буолуохтаах, примерно маннык буолуохтаах диэммит. Онон анараа дьоннор эмиэ үрдээн астыммыттара. Онон быйыл ити Россия чемпионата майга буолуохтаах этэ. Ону ити бары билэргит буолуо ити коронавирус иһин диэн туһунан сибээстээннэр көһөрдүлэр. Онон ноябрьга буолар буолла, ноябрьга 13-тэн 19-ка диэри Алексин куоракка буолар буолла. Онтон ол иһин буолла бу оонньооччулар бары билигин холобур этэргэ дылы хамаандаҕа киирэн ким баар барыан сөп, оонньуон сөп. Онон Россия чемпионатыгар билигин буоллаҕына биһи санаабытыгар арыый сыыһа оҕустуох киирбитэ. Регламент регламент киллэрбиттэрэ, тоҕо диэтэргит доруобайдары киллэрбиттэрэ, наһаа элбэх киһини дьахталларга үс доруобай киллэрбиттэрэ, биир минимальный уонна икки эрэ коданы киллэрбиттэрэ. Эр дьоннорго икки доруобай кытта биир минимальный уонна үс кода диэн киллэрбиттэрэ. Онтулара олох сыыһа тиһэн биһи утараммыт, биһи утараммыт эмиэ онтон онно туохтаабаппыт. Представительдэргэ эмиэ бэйэбит көрүүбүтүн эппиппит. Сыыһа диэн бу маннык кодалар дьиҥнээх оҕолору оонньуохтаах дьоннорго оҕолор олуйда киирэллэр оонньуохтаахтар. Наоборот, биһи астара сатыахтаахпыт. Доруобайдары ол ол биһи холобур ол бэйэбит көрүүбүтүнэн буолан бу көрдүүр патты быйыл биһи уже эр дьоннорго доруобайдары хоһооннубут, дьахталларга биир доруобай хааллардыбыт, икки минимальный хааллардыбыт, үс кода. Бу доруобуйдар бэйэлэрин көрөхпүтүгэр оонньоҥҥор оонньуохтаахтар диэн холобур биһи сылбыт орпутун Онон мунна биһи төһөнөн элбэх киһини бэйэбитигэр дьиҥинэн хаамай главный кылгыр дьонтон бу дьоннору бу опорнай двигательнай аппараттарынан кыһалҕалаах дьоннору биһи элбэх киһини залга ыҥырыахтаахпыт. Залга ыҥыраммыт манна бу волейболунан дьарыктаныахтаахтар кинилэр ошоно волейболунан доруобуйаларын тупсарыахтаахтар. Хаамай главный буолбут кылбыт диэн онно Онтон уже дьэ билиэтэргэ да ол биһигиттэн били туохпут ирдиир министерствобыт ирдиир результат иһин ол иһин ол били дальше результат киин үлэлиэхтээхтэр. Онон онтон итинэн тураммын онтон бу бүгүҥҥү күрэхтэһии үчүгэй баатык аастын, хаама главное онтон бары үчүгэй баатык этэҥҥэ доруобай тараамаламмакка айаҕакка оонньуоххайын. Онон бэлэмнэ таарыйа оонньоон бараммыт бу кэлэр чемпионаттыыр бары кэлэн үчүгэй баатык үөрэ көтө кыттан этэргэ дылы үчүгэй баай күрэхтэһиини чемпионаты оҥороммут бары үчүгэй көрдөрүүнү көрдөрүөххэйин, онтон бары үчүгэй оонньууну көрдөрө сатыаххайын. Онтон ким, конечно, кыттарбыт баар, кыайбыт баар, ханнык баар күрэхтэһиигэ онтон ким төһө кыалларынан, баҕалааҕынан оонньоон пожалуйста. Бүгүҥҥү Илин эҥэр улуустар икки ардыларыгар